Hello, hello. Ai le, i naite hong cingto ta ahih manin ah, hunte a kipanpan hi ta hi hang. Tuni-in ah, a masa penpen in ah, i hun paizia ding tawmkhat i gen ding a, inn mai-ah bulletin om in cin ah, a ngah lote in tua munah na la unla, bulletin bang lianin kipai ding a, tuni a diakin ah mote lunggulhna zahza a kizuihsak ahi hi. Tua hi-in ah mipi lasakna zong om lo ding a, mipi lasakna tangin ah music-te kizang ding hi. In ah, tun ah a lemte in, a hawmte in ah hong lemlem hong gelgel un cin ah, munte zong awng lai hi. Hih khawng ah zong awng lai ahih manin ah tutnate zong, tua danin ah, munte hong kipasing ding hi cih i gen nuam hi. Tu-in ah October 21, 2023 a hun nitak nai 3 PM hun in ah Pa Thang Za Tung le Nu Niang Lian Man te sung pana suak Tang Thang Biak Sang, Reverend Cin Za Suan le Nu Cing Ngaih Siang te sung pana suak Tang Elia Kam Lun Vung te siangtho kiten pumkhat suahna hun nuam hong zangsak vanglian Topa tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah! Halleluiah! Galpi sapi a tun laitakin nang le kei in ah a namtui penpen, mihingte khuavak pha nitang pha mu ding i piankhiatna hun sungah hunpi thum i neih vingvingte sungah a namtui penpen, biakpiakna, pumkhat suahna, siangtho kitenna sungah hong sungtanpih vanglian Topa tawh lungdam thu i ko kik hi. Praise the Lord. Lai Siangtho mun khat sim ding hi hang. Malakhi Lai Siangtho a lian 2 a neu 15, hoih ka sakna mun ciang hong sim ding hi. Pasian in na zite uh tawh pumkhat lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih banga a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theihna ding ahi hi. Topa in i simkhiatna kammal a thua thupha hong piaksak ta hen. Hun apna thungetna ken hong nei pah ding hi. Topa, ka lung uh dam hi. Ka Pasian, Tang Biak Sang, Sang Bawi, Lia Kam Lun te nangman Topa thupha nong piaksak a, a nu sungte uh ah Topa hong piangkhia in ah, amaute hong kithei in ah, hong kingai in ah, amaute kitheihna kingaihnate Topa kikho thei nawn lo zah dongin, u le nau, beh le phung, khua le pite hong kaituah in, tuni-in Topa, Tangzam in ah, hih ZPC UPC biakinn siangtho sungah Topa amaute pumkhat suahna, siangtho kitenna aw zang thei dia ka nuntakna uh Topa hong op lumang tonpih vanglian Topa na tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Na min tawh kigen dingte, lungdampihna la a kiawi dingte, inntek thugennate, pawlpi lam panah Topa lungdam kohnate, hih na bangkim khempeuh Topa nangman hong op lum inla, sathau hong nilhsa thupha hong piaksak ta in. Ka hunte uh Topa kipat pah laizang a tawp dong nuam le siangtho limci namtui tawh nong zawhpih ding lunggulhin, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam hi. Tu-in ah hunte paito pah zetzet ding hi hang. Pasal i pianna nu, Nu Niang Lian Man, numei i pianna nu, Nu Cing Ngaih Siang te khuaimei vak hun hi ding hi. Tua khuamei hong vak hun sungah music etlawm tak le a ngaih takin ah vaisaite in ah music hong honsak ding uh hi. Tu-in ah amaute in ah a kituak in ah lam hong siau in ah khuaimei damtakin ah a kop in ah hong vak tuah ding uh hi. Jesu min tawh sam in ah khut beng dih ni. Pangka na mihsak pak vo. Etlawm mahmah hi. Lungdam hi. Nuamtakin ah amaute in a tutna mun hong zasan kik ding hi. Tu-in a zomin ah siampipa le mo liah teng lutna hun hi ding a, monu le a pianna pate na om lai ding hi. Siampipa le mo liah teng lutna hun Jesu min tawh samin a vekpi-in khut beng kik ni. Etlawm thei mahmah uh hi. Music hoih takin ah na honsak un. Tu-in ah monu le a pianna pa, a pianna nute lut hun hi ta ding a, zahtakna sang pen i piakna in ah hong lut uh ciangin a tunna tantan mipite dingkhawm ciat ding hi hang. Tu-in ah hong lut ding uh in ah Jesu min tawh i sam hi. I vekpi-in khutbetna tawh muak ni. Hong tunna tantan mipite ding ding hi hang. Etlawm mahmah hi. Etlawm mahmah hi. A zomin ah siampi nasep hun hong hi ta ding a, siampipa Michael Lian in ah siampi tawh kisai siampi tuiphih nasep khempeuh a om khempeuh hong semin hong zomsuak ding a, aman a sep ding khempeuh a sep khit ciangin ah chairman khut ah hun hong ap kik ding hi. Tu-in siampi nasep hun Jesu min tawh samin ah ap i hi hi. Halleluiah. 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 Tuni Liang Kam Lun le Tang Biaksangte, mopawi hong pai mimal khempeuhte Jesu min tawh hong nusiat masa in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah hih laitakah Lia Kam Lun nu le pate in Tang Thang Biak Sang zi dingin ah siampite khut zanga thupha piak theih nadingin ah apna hunsak ni. Thang Biak Sang a dingin ka it mahmah uh, ka tanu uh, Kam Lun Vung a tawntung zi dingin i Topa Jesu min tawh kong ap uh hi. Sang bang sang hen la, amau teke mai-ah tuni-in ah hun i la Topa dia a masa in A masa in ah mopa, monute tungah kamdotnate i nei masa ding hi. Tang Thang Biak Sang aw, Lia Kam Lun Vung pen na khantawn zi dingin itna taktak tawh na tenpih dingin na khensat mah ahi hiam? Lungdam hi. Tuni-in monu tungah dong leuleu ni in ah, Lia Kam Lun Vung aw, Tang Thang Biak Sang pen na khantawn pasal dingin itna taktak tawh tenpih dingin na khensat mah ahi hiam? Lungdam ei. Amau tegel uh khensatna dungzui-in tuni-in ah hun khat e lo tosuak ding a, mipite na vekpi un na tu unla, ko a mai-a teng hong ding nung in. Maih pen kiza lo dan khat hi tua kei. Pai le pai lo kisin nai lo i ciang a maw. Tuni-in ah a masa in ah hih monu mopa tungah thu i dong masa ding a, amau i khensatna dungzui-a tun hih mopawi a lophit a na hi a, eite theih loh kal a keu teng, a thusim teng tun hi a hong pulak ziahziah ding hi ung. Halleluiah. Tang Thang Biak Sang aw, Lia Kam Lun Vung pen na khantawn zi dingin itna tak tawh tenpih dingin na khensat mah ahi hiam? Khensat mah ing. Monu tung dong leuleu dih ding ei, monu tungah. Lia Kam Lun Vung aw, Tang Thang Biak Sang pen na khantawna na pasal ding mah in it taktakna tawh tenpih ding na khensak mah hiam? Khensat mah ing. Lungdam ei. Lei khawng keu gawp khin ta in ah lunghimawh kei vo. Hong paipai lo dih hi. Tuni-in amau tegel tungah a khensatna dungzui in ah itna kammalte cisak leuleu dih hi a, hong style mahmah lo dih hi. Eite thuneihna khat beek om loin Pasian le amaute tawh thuneihna tun i dang to dih a. Tuni-in ah mopa tungah dotna i nei dih a, aman dotna hi loin amah kizuisak dih hi hang. Keimah Tang Thang Biak Sang in. Keimah Tang Thang Biak Sang in. Lia Kam Lun Vung pen. Lia Kam Lun Vung pen. Ka khantawn zi dingin. Ka khantawn zi dingin. It takpina tawh. It takpina tawh. Khensatna ka neih manin. Khensatna ka neih manin. Amah bek itin ka nei ding hi. Amah bek it ding ka nei ding hi. Nop hun dah hunin. Nop hun dah hunin. Lungnop hun lungkham hunin. Lungnop hun lungkham hunin. Nop hun dah hunin. Nop hun dah hunin. Dam hun nat hunin. Dam hun nat hunin. Hauh hun zawn hunin. Hauh hun zawn hunin. Bang hun bang hunin. Bang hun bang hunin. Teek hun guai hun dongin. Teek hun guai hun dongin. Sihna cih lo buangin. Sihna cih lo buangin. Hong khen lo dingin. Hong khen lo dingin. Jesu i Pasian mai le. Jesu i Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Lungkim takin. Lungkim takin. Nazareth khuami Jesu minin. Nazareth khuami Jesu minin. Ka tenpih hi. Ka tenpih hi. Monu aw, za nuam mahmah lai hang ei. Hong pai lai dih hi ei. Tunin monu kei hong zui kik hen la. Keimah Lia Kam Lun Vung in. Keimah Lia Kam Lun Vung in. Tang Thang Biak Sang pen. Tang Thang Biak Sang pen. Ka khantawn pasal dingin. Ka khantawn pasal dingin. Itna takpi tawh. Itna takpi tawh. Khensatna ka neih bangmah in. Khensatna ka neih bangbangin. Amah bek itin ka nei dinga. Amah bek itin ka nei dinga. Nop hun dah hunah. Nop hun dah hunah. Lungnop hun lungkham hunin. Lungnop hun lungkham hunin. Nopsak hun haksat hunin. Nopsak hun haksat hunin. Dam hun nat hunin. Dam hun nat hunin. Hauh hun zawn hunin. Hauh hun zawn hunin. Bang hun bang hunin. Bang hun bang hunin. Teek hun guai hun dongin. Teek hun guai hun dongin. Sihna cih lo buangin. Sihna cih lo buangin. Hong khen lo dingin. Hong khen lo dingin. Jesu i Pasian mai le. Jesu i Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Lungkim takin. Lungkim takin. Nazareth khuami Jesu minin. Nazareth khuami Jesu minin. Ka tenpih hi. Ka tenpih hi. Amen. Kip toto ei. Tu-in ah maikhuhna hong sak leu dih hang a. Hih pen ka zi taktak dih hi mawk ahih manin, a mel ah ka pumpi in ah en nuamin mu nuam ka hih manin ah, ci-in ah honna hong nei dia, hoih takin hong dia, amau i kizawhna dan tawh action zong pia thei lai dih. Jesu min tawh na pia ni ngei. Amen. A kam uh tawh a itna bel kip mahmah ta zong, a si a sa zong kizopna, kimatna om khin ta hi. Ahi hang tuni-in ah tetti i deih lai-a, tuni-in tetti khat ding ah, tuni-in ah itna mong nei lo cih khat om se ahih manin ah, tu itna zungbuh bulhsakna nei dih hi hang. Tun a itna uh mong nei lo itna lahna hih pen a lamdang mahmah ahi a. Hih i khut mezom pen a tang penpen lungtang tawh sisan a kizom ngiat ahi a. Hih tungah itna, it tawp lo itna zungbuh mong nei lo tuni-in ah bulhsakna nei dih hi hang. Hiah mopa nong zui kik inla, keimah Tang Thang Biak Sang in. Keimah Tang Thang Biak Sang in. Kong it mahmah. Kong it mahmah. Lia Kam Lun Vung aw. Lia Kam Lun Vung aw. Kong itna in mong nei lo hi. Kong itna in mong nei lo hi. Cih etsakna in. Cih etsakna in. Itna zungbulh kong bulhsak hi. Itna zungbulh kong bulhsak hi. Lungdam ei. Kihih veuveu sak mah dih hi hang ei tuni-in ah. Tuni-in monu in ah mopa itna zungbulh bulhsak dia, kam hong zui kik hen la. Keimah Lia Kam Lun Vung in. Keimah Lia Kam Lun Vung in. Kong it mahmah. Kong it mahmah. Tang Thang Biak Sang pen. Tang Thang Biak Sang pen. Kong itna in mong nei lo hi. Kong itna in mong nei lo hi. Cih ka etsakna in. Cih ka etsakna in. Zungbulh kong bulhsak hi. Zungbulh kong bulhsak hi. Lungdam ei, tun zungbulh bulh khin ta. Tuni-in ah bang kisam lai khong hiam cih leh theihpih dih tetti saithuna kisam hi. Amaute in zong kikhem thei nawn lo ding. Hih laitakah te in zong khem thei nawn lo ding. Moliate in zong khem thei nawn lo ding a, sai hong kithuh khit sak takteh Kawlpau le tayavuan kileptuahna kuamah in leitung vanpi in phel thei nawn lo ding, saithuhsak ding hi hang. Saithuh laitak hun in ah, suaikaih hun laitak in ah la hong saksak dingin Lia Kim Boih Khaipite cih om in, tute hong paite la hong saksak hen la. Hoihtakin a lunglenhuai liangphial a khauh pai mahmah la hong saksak hi takteh amau tuni-in ah senthuhna neisak ding hi hang a. Lasa dite hong tung lai na. Hih pen vak suak, vak suak ding maw? Vak suak ding maw? Vak suak ding maw tuni? La hong sak sungin ah, tuni-in ah suaikaihna i neih ma-in ah hih amau khuaimei a kituai vakna khat hong nei ding in ah, Jesu min tawh pai inla, la sa ziahziah pah vua maw. Ko ngaklah mahmah kei vua. I mo le monu mobuate khawng in zong. Kilungtuak takin ah ka kitenna uh pen mei banga tang ding a, mi tampi takte muh ding, mi tampi takte i etteh ding in ah Jesu min tawh tuni-in ah a kituakin vak khawmna hong nei. I couldn't believe it when you weren't just passing by. No, you looked me in my eye, and I found my paradise. Oh, you are my paradise, and I'm not leaving. Even if the sun drops out of the sky, even if the stars stop shining at night, even if the drummers stop keeping the time, if your hands are in mine, I won't stop dancing, dancing on the mountain of a victory, dancing through the valley of the broken dreams, dancing on the plains of the in-between. If it's you and me, I won't stop dancing. Oh yeah, I won't stop dancing. Yeah. We've made some memories, yeah, we've got some history. If we told them everything, they'd never believe it. So many loves out there, but none of them can compare to this precious place we came. Oh, I'm dancing away my cares, and I'm not leaving. Even if the sun drops out of the sky, even if the stars stop shining at night, Even if the drummer stops keeping the time, if your hands are in mine, I won't stop dancing, dancing on the mountain of the victory, dancing through the valley of a broken dream, dancing on the plains of the in-between. If it's you and me, I won't stop dancing. Lungdam ei. A thu na khoih mahmah ei. Sana nei dia. Amau tegel la khut kituapin ah, khut kituapin ah hong khuk ding tuak hen la. Thupha piak laitakin mipite Jesu min tawh hehpihna tawh hong dinsak un la. Tuni-in ah hih laitakah monu mopate pumkhat suahna bek lo in ki-itna tawh Topa in cidam thahatna bek tham loin a nuntak khansauna tawh ki-itna kilemna kithutuahna bek loin tuni-in sawltakte upna, upna laigil tawh thuk lutin amaute sungah a inn sung uah van thupha lei thupha hong tung hen la, amaute pen mite a dia a lamdang mahmah kitenna bek tham loin tuni-in a suahna khakte zong pahtawi a, hih Pentecostal sawltakte upna laigil sungah thuk lut a thupha a hih theih nading ahi zongin amaute el mahmah zong tua kipan ah nupa innkuan kilam ding ahih manin ah ki-it kilem kithutuak in thupha tampi tak ngah a, mi tampi takte a dia thupha ahi ding ahi zongin a innkuan sung mahmah tuni-in ah tanu tapa tawh thupha tampi tak a ngah theih dingin Jesu min tawh thupha pia hi. Tuni vekpi in thungatsakna nei ding a, a hiang a gingkhiat nong neihsakpi na bual le hong neihpih un la, deih tak gen a tawpna a hong khupna hong nei ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Ka lungdam hi. Tuni-in Topa na tate hih zah ciang Topa nang kalsuan pia. Topa, Tang Thang Biak Sang le Lia Kam Lun Vungte tuni-in ah pum khat suak a, nupa khat suak bek tham lo a, leitungah Topa kitenna nangman thupha nong piaksak tanu tapa tawi a, sumnu sumpa lam a, ki-itna kilemna kithutuahna bek tham loin a innkuan mahmah Topa Khristian innkuan kilem ngiat, kilamto ngiat in thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Topa, kam kizuihsak mah bangin tekkut guaikut dongin bangmah sihna cih lo khen lo a, thupha tampi tak nong piaksak a, a nuntakna uh ah Topa, mi tampi takte, nu le pate, Topa, Lia Kam Lun Vung a manawhte ahi zongin, a nulamte ahi zongin a ding thupha dingin, Tang Thang Biak Sang zong sung le pute, u le naute a dia thupha ngiat in, tuni a Topa kitenna mopawi ah nangmah hong khial inla thupha nong piaksak dingin thu khempeuh na khua mi Jesu na min siangtho suang na hehpihna ngen a thak na khut ah kong ap hi. Lungdam le mipite na tu kik unla. Monu mopa, mo le a teng khempeuh na tu unla, tawm kha ken thugen tomno khat hong nei in ah, tu ciang na kitenna laipi pia in ah, a tawm ding. Tuni a note kiangah hih banga din theih nadingin Pasian in denin hih a chairman pan a gen, leitungah gal le tampi tak omsak le khangah gal, leitungah siatna tampi takin, leitungah tuam laitakin ei Topa in ah mopawi ci a kitenna pawi thupi tak hong ngahsak Jesu Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. I lung a dam mahmah a, tunin kitenna hong bulpatsak pen kua hiam cih leh Jesu i Pasian mah in ah kitenna hong patsak ahi hi. Tunin hih kitenna kici pen Lai Siangtho sung tena zong om in ah, chairman pa simna Malakhi a lian 15 sung zong ka sim a, Pasian in na zite tawh lungsim khat suak dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih banga hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian in mi taktak ahi ding tate i neih theih nading hi. I ta neihte zong mi taktak lo khawng a nei khawng i kha thei. Ganhing lungtang peuh nei, ganhing peuh sun. Leitung i muhna tate khawng zong khut kim ke kim lo a tawm. A iang i a pen Topan a hih thum mite a kitenna uh. Thum mi le khat thumna kibang a kiteng pen ta taktak a neih theihna dia Topan hong kitensak hi. Topan minthanna tang. Ta taktak nei din tuni hi laitakah hiah, Lia Kam Lun Vung ahi zongin, Thang Biak Sang ahi zongin, amaute in ah Lai Siangtho in ah kitenna pen na thupi sim un ci se ahi. Kitenna thupi sim dih in, thupisak dih in. Zanhal bel decoration a pawl uh hite le phak mahmah in ama tuamtuam deih lai maw? Kaw tawh kimat thei lo. Super glue te tawh kimat thei lo. Sikpim zong tawh kikil dih ci leng pen ama kha ka ve bo. Ai a nei mahmah mi hon khat hi laitak Moliate lakah om. Kei zong a bang a rehearsal bawl dih pen nitum mah nitak nai sak ia kituah din. Pai khat kong pai den a kong pai liailiai lo sin ziau den ciah dih ka cih leh 12 khawng tang kei hong ciah thei pan e. A tu bang dan deih ta thupi bawl dih na hite zem din, sui khawng ta zem gawp dih cih zong hi tuak khol kei dan a. Thupi bawl. Na Zangkong lam pana pai ta kiang hi lai ta pathawngte khawng Karawi hau mahmahte kitenna dia bawl a ve. A tangval lo lai khang ka zong pai ma te lai khang a. A la mahmah zong ve. Karawi ma le than me tuni tuai lo ui piau me di ka ba mi ma do ye san pia chit lik me chi lian la lia. A tu za chiang a kithupi sang mahmah in. A Karawi ko a thupi dan a kingaihsun kha e. Nidang in ah Sen, Sweden kumpipa tapa in ah Sen mentami khat ngai ci. A ngaih takteh nang pen kong tenpih tak ciang lei zong kiteng lo ding. Vanlai zang a kiteng. Sum pen na deih zahzah ken nei uh ci mawk e. Nang a na leitung a kitangsapna khat pek om lo hi. Ci ngaih takteh amah zong ngaihsut un. A kitenna dih uh pen nupa kici pen itna tawh a kiteng ahih ciang a, a itna khat pek lo vanlai zang a mopawi bawl dih cih khawng, sum tampi nei cih khawng, na kisapna khat bek om lo dia ken na deih bangbang leisak dih. I kitenna dih zong lei hi lo din, biakinn zong hi lo din, Karawi khawng zong hi tuan lo din ah, van ah, vanleng a lian mahmah. Ko hun 1500, 1500 khong ci dan hi ta. Tu tawh mopawi bawl dih a cih leh a Sen mentami nun pen itna pen sum tawh, tubang tawh kilei thei kei cihna khawl mawk ai sanggamte. Tuni in ah hih na kici pen tu hi laitakah i nuntakna sungah a lamdang mahmah hunpi thum, i suah ni, mopawi ni, sih ni, tu teng pen hunpi thum kizang ahi. Tu sungah a thupi mahmah tun hi laitak i monu mopa ten hong zang ahi a, mopawi cih pen buaihuai veve. Amau nai 7, nai 8 kong a ciah dih pen, nai 8 kong a ciah dih pen 12 dong hi laitakah om pin Daniel ngak lai ka tak ciang a. Tu ciang khuapi khuazang buaipih, tu ciang laitak buaipih lua ka sa, pa khawng ai demdam ta ve vua. A tuamtuam khawng i, ai uniform dih e, ai guai bang, ai bang bilba dih bang, bang zong, bang khala i a tun i silh dih cih khawng e. Tuni a pai khempeuh teu, guai tun mopawi pai dih te bang teng silh dih. Guai bang. Kei bang lawm nun a pia zong silh ai ve. A pia zong silh ing. A pia zong a silh tak ciang a, A khut ah zungbuh pen a pia zong om nam cin zong zong a pia zong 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 lai. Tuzah ciang hi. A hiang tuni kong gen nopna sanggamte aw, hih ki-itna pen leitung mite lei theih zong, i kipiak theih zong hi lo va, amaute gel i thusim khempeuh tuni-in ah hih bangah a phi om ahih takte, amaute pen ki-itna tak tawh, kilemna tak tawh tuni-in hih laitakah hiah Lia Kamvung pen, Kamlun pen amah a mun, a omna pen tun hong kilaih ta dih hi mawk ai ve. A omna kilaih dihna, a kilaih tak cianga a phei cina, the phei, change the phei, change the bedroom, change the bathroom ci khong na le om lai dih hi. Change the mom, change the dad ci khong om lai dih maw. Ko lawmte khat bang, a nute na, hei, tu nang ka mo na hih tak ciangin ah nu nong cih dih hi ci. A kio tak ciang mah zong nu ci, a phone zong nu ci tak a mah kizak ci. Nu ne na, i nu taktakte pen tu tak kili lo ve maw. Nu taktakte pen nu vaw pa vaw cin a hiang amah zong nu nong cih dih ahih manin ah phone sungah zong kio takte nu hong cin ci. Nu ci. Amah zong kizahpih ligawp. Tuni-in i nuntaknate khel taktak dih ahih man tuni-in ah hih laitak Lia Kamlun zong amah nuntakna sungah tuni-in amaute in pum khat sa khat a suak taktak ahi a, tungman bangah kimek cip gawp a, a lu lam hih lamah khat, a pasal a hih lamah cip a kimek cip dih loin lungsim kikhat, pum khat dih, ngaihsutna kikhat dih a, ama nu pen, a lawmpa nu pen nu a zang ding, a lawmpa pa pen pa a zang ding, a behte bang beh a zang ding. Ko bang ka sianhoih uh pen tun kum 3 pha nai lo in ah, nang kua khua, Pfizer bang beh, Pfizer ci ka ka sak. Kum 3 zong pha nai lo ka tun. A tu bang dan ha i beh kilaih, i omdan khempeuh nuntakna kilaih dih ahih man tuni-in ah hih nupa suahna pen mi a siam mahmah om in a siam khol lo kiom ahi e. Pawlkhatte siam mah in nu a pa cin ahi in zong kinei thei e. Pawlkhat bel nu la ci thei mel lo, pa la ci thei mel lo. Zi hol gawp mawk in a tawmna tak cianga a heh khawng suak gawp thei maw. Tuni in bang dan hia, tuni in hih laitakah sanggamte new life, nuntakna thak tawh tuni in amaute nungta dih ahi a, i lung a dam a, hong pai mimal khempeuhte in zong hihte a dihna bang i thei om, i thei khat beek om lo hi. Note kilimna, kithutuak unla, na nu na pa uh zahtak unla cih zong i gen lian hi. A Sunday school peka i sinsaksak hi. A hiang tuni in ah amau mahmah a nuntakna sungah pum khat suak ahih manin ah a pum langkhat tawh thu kizatuah lo khawng a vaihawm thei nawn lo. Thu lang gen lian zong thei nawn lo. A pasal in kang a cih leh kang ei ci ding. A numei zong vom ei cih leh aw vom maw ci dan a, Biak Sang, Sangbawi te khawng a thuman mahmah kul dan khat ahi ve. Tuni in hih sungah bang kisam hiam cih leh tuni in ah nupa suahna kizahtak, kizahtak mahmah dih kisam, ka sa mahmah. La pen respect ci sei vo Mangte. It mahmah dih, zahtak mahmah dih. It mahmah dih, zahtak lo dih, khelbawl gawp dih ciang om thei lo ve. Tuni itna tawh, zahtakna tawh, respectna tawh zongin, tuni in ama nuntakna sungah, Topa sungah gualzona nuntakna dih a, hih a nuntakna a kilaih dih. Tun bawlung a game dih, bawlung goalball khawng a kibawlte kipan in ah for service la pawl a cih dan a, a la pawl pan a USA a kiciah khiatna tun a zang dih. Hong paite na theihna vua USA a khiatna pathawng. USA pen United cih dan khat a hiang, ei a dia pen you start again. I monu mopate you start again. I mawk a tu laitak bel nuam le latsa kuamah Zongin a takte hoih sa tek hang. Hoih taka kizem hi. Thusia peuhmah lungsim sung om lo hi. Note hong muhdahna zong, hong etsakna zong peuhmah lo hi. A hiang i nuntakna sungah Topa dia nuntakna thak kha thak tawh kalsuan dia zi pasal a nei ahih manin, Doctor Sian Pau in bel a kilem baih mahmahte kum 3 in hoih mahmah ta ci. A kilem baih khol lote pen kum 10 zong ciang bel kinung ngat ngat lai ci vaw. Tua zong baih nai sai kei maw. Tunin Topa na hih laitak a sanggam tegel a nuntakna sungah kha lam sa lamah tunin tanu tapa tawi-a thupha ngah a, leitung mite etteh zah dong dia thupha ngah nupa suah theih nadin tunin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam ei, tunin amau tegel a dia i sep theih dang tampi zah om nawn kei in ah, hih laitakah tuni-a Jesu min tawh pulakna thupi tak zong kong nei nuam a, bang hang hiam cih leh amau pen tua kipanin Papiten khut khat tawi, khe khat khai bang dia cih bangin tunin ah lungsim kithutuak innkuan a suah theih nadia zongin, tuni laitakah tuni amau a dia ei a sangah a thupi zaw ahi numei mai-a lia a cih pen nu in kilaihta dia, Sangbuai a dingin tang a cih pen pa a kilaih ni hun ahi a. Tua man tunin a kilaih hun pen a kilaih bek hi loin tangval ngaknutnate khempeuh bye bye mangpha kha kita hi. Thudang khat lunglen huai peuhmah maw. Nupi papi tena ka tangval lai, ka thahat lai, kei bang hong phin nuam ten na tangval lai koi ci om na hiam cih khawng e, bang silh na hiam, na kihisak nam cih khawng, na kilesak nam cih khawng, na hat nam cih khawng. Ken kihtak nei lo, ka zawh lo hang maw. Ka lelten le ang kihta vet lo hi ngol. Sia Khen pen kihtak nei lo in ah, a lel a lel a ha suan petpet gawp a cih bang dan. Tunin kihtak nei lo. Ahi hang tunin ah i nuntakna sungah Topa in hih bangzah ciangin amaute nih pen nih hi nawn lo in ah pum khat khat ahi a. Tunin amaute in ah hih pum khat hi-in nupa ahihnate, nupa ahi a, pum khat ahihnate keimah Sia Michael in tunin nai khua mi Jesu min tawh hong pulak ta ing. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tunin Pasian in a gawmte kuaman khen kei hen ci hi. Amau zong kikhen sese dan la, kiteng suak pai suak lel hen ci. Kikhen phuan om lo. Kikhen khen cih pen Lai Siangtho na gamtat sian a ci ve aw, en kikhen khawng. I ut peuh le ai cheng maimai cih dan khat a taisan i lo hi. Topa dia i nuntaknate, amau nupa bek thop loin, pawlpite adingin, Zomite adingin, nu le pa sanggam pianpih laizomte adingin thupha sawm in Topa in takin thupha hong piaksak ta hen. Hih teng hong gen zal pek hi ne, minute 5 khawng bek hi tua. Topa in minthanna tang hen aw, ka lungdam ei. Awle, lungdam hi. Tu-in ah Tang Thang Biak Sang, Lia Kam Lun Vungte pumkhat suah siangtho kitenna siampi nasepna khempeuh hong neihsak Sia Michael tungah lungdam thu i ko a, zahtak bang takin ah siampi nasepte, tuiphihte hong sepsak ahih manin ah i lungdam mahmah. I angtangah a diakin thukhung ta le thukhung ta kitenna pen ki-angtang mahmah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ruth a lian 4 a neu 15 i sim ciangin ah, pasal sagih sangah a thupi zaw na monu ci. Amen. Tuni-in ah a patungte pasal sagih sangah a thupi zaw, a hoih zaw mo a nei na hi ta hi. Praise the Lord. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nakpi tak ki-angtang hi. Thukhung tate kiten pen maw, nak namtui mahmah in ah, khum mahmah in ah, al mahmah mawk hi. Awle, a ban pai ding hi hang. Mipite in cimtak lo ding hi hang. Nai 3 lian a kipan hi in ah, i hunte tam pai nai lo hi. Tu-in PYD, ZPC, UPCI khangno panin ah lungdampihna la, Jesu min a sam khut beng ziahziah ni. Praise the Lord. Ya, ko zong mete khangno, ka khangno pi uh ya, a lawm teng paisun tawmcik gen ning in ah, ya, sanggampa Sangbawi Biak Sang le sanggamnu Kamlun siangtho kitenna pumkhat suahna mipite le a khangnopihte mai-ah limphang lak in ah tangthu hoih hong at ahih manun ah hih teng pan zong khangno min tawh zong lungdampihna ka gen uh hi. Ka lasak sung uh amau zong ding ding hi maw, a lam nop uh a zong lam ding hi maw. Ok, lungdampihna khangno min tawh ko zong lai-ip pe nung ei. Taksin thu tawh mu bang kingai, Sianmang gelsa hi hang ngai aw. Singtan nui ciang hong lellel zong, pum bang ko ding hong hi ciangte, gelh kei ni maw gua bang hi sung, Sian aw pai bang kop khen ni maw. Mite a ding thupha lim hoi lim pang, hi zawhna lungmang hong sung aw Sian aw. Israel-te na pi bang, na lautan hong makai aw. Nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Heh suak ka thang paihkhak ciangin, maitai in na mit tawh nong en. Lunggim zaitha bat bang nem ciang, tongkum luanin tha nong pia hi. Nu le nau beng le pamte tawh, kisiat lo nangin hong kem hi. Ngai aw, siangtho nang tawh kei tawh, Pathian siangtho nong zungzung e. Mite a ding thupha lim hoi lim pha, Hello, hello. A le lungdam mahmah hi, khangno PYD te tung panin ah la ngaih mahmah, lungdampihna la hoih mahmah i zak manin ah i lung a dam mahmah hi. Tu-in ah khat kal zeh pak ni in ah, khek atna hun ah tai to pak ni in maw. Tua zong hiah Reverend Michael Lian mah in ah siampipa mah in ah hong makaih leh cih lunggulh hang in ah, tua khek atna aman hun hong la to kik pak ding hi, zahtakna tawh sam pah ni. Lungdam ei. Mopawi tawh kisai-in khelhna cih bang leitungah om lo. A kibawl tawm vive. Hihte khempeuh zong hih patungte pahtak khawngte khawng a kibawl tawm vive hi, tu hih pulpit pen hi ciang bek hi in maw. Tunin khelh ci om lo in ah, amau a ngak uh pen tunin amau tawh kisai-in ci-in i ci leng in ah, kitenna birthday cake ahi ve. Kitenna a birthday cake. Birthday cake ci lo ken kitenna a ci mah tu. Tuni pen amaute gel hiah om veuvo ahih ciang amau atsak dih hiang. Hih Biaksang Sangbawi pen khangnoten tanglai pek a ngak. Ngak la lua cia Pa Biak ci e. Ken a Pa Biak pen kua peuh mai ka ci ken a Pa Biak Thang khawng a sasa na hi vet lo. Amah pen hih hun ding a ka pa ci ciu tun. Pa suak ka hih man tun lungdamna hong ko hi ka en di tampi tak om hi na. Tute khawng bel ka gal te, ka lak ze di tampi tak om maw. Tuni-in ah a nak tang khat a muh takte mah zong pen hih a zi muhna zong a zi lawm a ngaih theihna a dang hi lo. Nidang a pen lukhu hong khu den e. Lukhu hong khuk pen Lai Siangtho sungah pasal in lukhu khu dih ci lo. Numei bekin a lukhu sin, a lu sin hen. Numei thungen ahi zong, thugen ahi zongin a lu sin hen. Korintu masa lian 11 sungah na om in maw. Amah lu sin in a tawpna tak lamah zong a Pasian kha mah in heisa phi lo dih a, a lu hoih taka hong zem in, biakinn a lu hong, a lukhu hong khuk nawn loh takteh hih Liakam Lun tawh zong amau a kithuahthuah e. Hoih taka Pasian deihna banga hong nuntak lian takte zi hong mu zo hi. Tuni-in no khangnote aw, biakinn sung om dan, kha lam sa lamah a pualam om dan hong siam mahmah un. Zi hoih pasal hoih na muh nop uh leh ci-in hong, Sonia hong lut pak hi. Tuni-in hih laitakah nu le pate zong pai henla, hih laitak monu mopa hong ding henla. Monu mopate, a nu a pate zong hiah gikta kei leh thukimpihna mahmah leh tuni-a amau a dia a kiten zuah, a kiten zawh uh a nek khat veina, a na kivah khat veina hi dih e. Man tu laitak amau hong at in ah, hong at khit takteh nute pate amau hong kibak dih a, nute pate zong hong bak in kei hong bak kei henla, ken duh keng in. Tuni-in Topa thupha tampi takte ngah theihna dia tuni-in a lamdang takin khekatna, kitenna, Topa thupha, van manna dana thupha a ngahna uh khekatna Jesu min tawh tu nong at dih hi. Jesu min tawh. Halleluiah. Na sia lua hi ven. Ahi ziau bek zong hih man ziau ve aw. Tuni-in nu amau tegel pen hoihtak kibak dan, hoihtak hong kibak vo maw. Na khantawn vua dia maw kuanten dih hi mawk in, hoihtakin kibak, hoihtakin ne. Halleluiah, hoihtakin dawh. Nute pate pakin maw. Lungdam hi le na tunna tek uh zuan diamdiam un la. Tunin chairman pa nung la kik en la. Hih khek pen tun hawm leng naupangten zong duh mah. In ko pawl ko naupangten duh ung ahi hangin na kingah nai lo. Zong nin thei ciang den khawng tak ciang na hun takte hi nin tu na hun a chairman pa tungah ap kik ning ei. Lungdam zel hi, nuam zel ei maw. A khum zaw al zaw om toto lai ei. Damdam in e. Hai le. Tu-in ah a ban zom to ni in ah pawlpi pan thugenna hun hi ding a, PLM nupite in ah hong zom ding uh hi. A kizom in ah amau Jesu min tawh sam in ah khut beng ni. Kha le, tuni in ah Pasian in ah na khempeuh hong gelsak in ah, tuni mopawi Biaksang le Kamlun i cihcih pen tu-in ah, Pa Biaksang hi ta in ah, Nu Kamlun hi ta in ah, hih bangin ah Pasian in a tate a masuan uh hong mazangsak in ah lawhcinna thupha hong pia, nakpi takin ah i lungdam hi. Tuni in pawlpi lam panin ah lungdam ko dingin ah, khatvei le mun le mual khawng tawh kisai zong i lungsim khat ah, nuam lo giauguau ahih manin ah, biakinn sung zong ahi thei bangin ah, kihen pian, ahi thei bangin ah kiguangguang cih dan pian ahih manin ah, pawlpi lam panin ah tua zong, a lianzaw, a kicingzaw, a tangzaizaw neih theihna dingin ah, i thungetna lianpi hi. Tuni a ni in ah, kicing kei ta mah leh nuamtakin ah, nong zatsak uh nakpi takin ah lungdam hi cih, tua hong gen masa nuam ung. Tua tak ciangin ah monu mopate, innkuante in ah pawlpi, a itna bek uh tham lo in ah hih bangin ah, etlawm takin ah, etteh tak takin ah, etteh huai takin ah, kitenna, nuamtak hong zat theih manun zong nakpi takin ah mailam ah, i khang nuntakna dingin ah, etlawm mahmah le, kicing mahmah hi cih zong tuni in ah amaute tungah zong lungdam thu, lungdamna lianpi nei hi hang. Tua ahih manin ah, tuni in ah pawlpi lam panin ah mailam sangah hong pai lai dingte ah hih bang dan, na hoih sepna etteh tak, be example a kici, mailam a dingin ah a hoih mahmah nasepnate hong hanciam zel un cih pen, tuni in ah pawlpi lam pan i, lungdamna lianpi hi. Tua ahih manin ah, kicing in ah kicing ta kei leh mun le mual le, hih banga hunte i zat theihna, tua tak ciangin ah khuasung pan, pawlpi tuamtuam pana siate, meltheih u le naute, khualgamla pana hong paite, kuamah peuh tungah pawlpi min tawh hong muak in ah, ka lung uh dam mahmah hi cih tuni, mopawi hong nei, Pa Biaksangte, Nu Kamlunte tungtang, hun hangin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih pawlpi min tawh, lungdam lahna zong hi kawmin ah, lungdamna, ya thusate kiangah zong, lai-ip kipia in ah dollar, 300 kipia hi cih pawlpi min tawh, hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah na khempeuh, kicin lohna pawlpi lam panin ah van le nate bang khempeuh kicin lohnate ni khat ni tak ciangin ah, a lemzaw, a hoihzaw, a mun kicingzaw, bawl tawmtawm a kul lo, a lemzaw dingin ah mailam ah, i thungetna lianpi hi cih, hong theisiam ci diam, hong telsiam in ah, pawlpi kicin tak lohnate hong telsiam un cih tua zong thum kawm nuam ing. Lungdam ei. Nupi lamte sam ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah hang ei tuni, ZPC, UPCI te pawlpi sung panin ah, khangno sungah ka muan mahmah uh ahi Tang Biak Sang le Lia Kam Lun te maw, kitenna mopawi hong zangsak thei vanglian Topan minthanna ngah masa ta hen. Tuni pen dena siapi pan gen khin zo ta ahih manin ah, ko nupite in a welcome hi pah ung maw. Dena nu kici khin ta ahih mah bangin ah tu-in ah, Nu Kam Lun le Pa Biak Sangte kiten lungdampihna PLM min tawh maw, nupite min tawh khuadam ta ding maw, tun khuadam kipan ta lianin tuak peuhmah uh in maw. In tua ding mah zong ko zong, zan thapai ngaihsun a maw, a tuak lian mah hang ei ci-in ah hia lungdampihna a zat pah ding uh maw. Tua letsong piakna puanza khat hong pia nung ei. Topan ah, hih sungah nuamtakin ah tanu tawi tapa tawi dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen aw. Lungdam ei le. Awle, lungdam hi. Pawlpi lam pan ahi zongin ah, nupi lampang pan ahi zongin ah, thugenna kicing tak le letsong tuamtuamte hong neih thei mah i lungdam a. Tuni i mote lah hoih in ah, mo liahte zong hoih mahmah in ah, numei mo liahte, pasal mo liahte zong a liah ciang bek hi lo in ah, hih level dongah zong Topan hong tonpih ta hen. Halleluiah. Etlawm mahmah mate, nasia mahmah hi. Khai le, tu-in ah inntek thugenna hunah i pai ta ding a, inntek lam panpan in ah thugen ding, lagen ding a om zahzah a patung tungno. Amen. Jesu min a sam ni ei. Khut beng ziazia. Halleluiah. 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 Hih bang kum khat sung hun i gelgel, i biak Topa Jesu i Pasian in hong tangtupih in ah ni khat khit ni khat, a nai a setka a minute in ah haksatna tung vatvat hi mah taleh, mun tuamtuam ah gal tungin zinlingin lungkham sinkhamna om mah taleh, ei omna mun galvenna munah hong omsak a, i omna munah nat le satin hong kimvel hi mah taleh, tua khempeuh hong dal in ah, hong nawktansak in ah, hih bang hun nuam hun pha hun thupi tak hong zangsak vanglian Topa Pasian, sangpen Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in ah ka lungdamna uh lian mahmah ahih manin ah gennop a tom kimcing in ah hong gen nuam ing in ah, a zomah Pasian tungah lungdam kohna man khit ciangin ah, a nihna hih banga biakinn hong zangsak pawlpi, ZPC pawlpi, UPCI pawlpite tungah lungdamna ko ing. Ka ut uh cin ah biakinn pulpit ta behlap in ah hong behlapsak in ah, a nungah ka ut uh cin hong deisak in ah, deih bangbang ah hong bawlsak, a pongsan hong kilumletsak, sak gawpsak thei pawlpi siate le boardte tungah lungdam thu ko ing. Tua ciangin ah, hih san ah a thumna ah ko mopawi ah muaktak lo hi mah ta le ung, mun tuamtuam pana hong pai, state gamla pipi pana hong pai, Tulsa pana hong paite ahi zongin ah, a nai a gamla pana hong pai khempeuh Jesu min tawh muak nuam ka hih manin ah, a masa in ah Tulsa pana hong pai teng hong ding phot dih vo leh, khutbetna tawh hong muaksak dih vo. Tulsa pana hong pai a milip in ka sim ciangin ah, innkuan pen, innkuan guk bang hi in ah, tua ciangin ah a mimal in ah pen 40 dektak, 40 kim khawng pha hi. Tua ciangin ah Canada pan a hong pai ka pute nupa uh zong, ka pu le ka pi uh zong hong ding leh Jesu min tawh hong muaksak vo. Hei. Aw, aw. Tua ciangin ah Kentucky panin ah lamet lohpi in kei bang mu phei vat ma kua hi ding a ci. A mel na kilamdang na ta, taci mel, boss mel maw ka hih ciang a telpak lo ve. Sanggampa hong it mahmah, hong phawk mahmah Cin Do. Gamlapi tak in ah tuni zingsang hong zing tun bialbual in ah tua zong ka lungdam mahmah in ah amau kuate hong pai hiam tel lo ka hih teh Jesu min tawh a din a din ah sam a ngei. Khut betna tawh hong muaksak vo. Halleluiah. A innkuan a hong pai hi lai ei, nuam tak hi ngei, Topa in thupha hong piaksak ta hen. A lina ah Jacksonville panin ah nai 10 phial hawlna panin tangval ngum ngek khat in ah nei a sak vo, Khup Mang in ah, tua Topan amah zong ka tute lam mah hi in ah ka behte, a nu pen ka beh, ka khangno a nu pen kei khanhual hi in ah Pasian thu zong a hat mahmah khat hi in ah tua Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua teng ci ni in ah, tua ciangin ah ka lungdamna tawm khat hong gen nuam ing in ah, kong gen nop in ah bang hiam cih leh, Topan ko nupa hong kitengsak in ah, ki-it kingaihna lianpi tawh ka kiten tak uh ciangin ah, nupit papit pen i dena Sia Michael in ah i lungzuang hi a cih hangin ah, a ki-it a kingaite pen i kiten takteh lungzuan om loin nuam kisa mahmah thong ahi ve. Halleluiah. Kum thak, kei bang kum thak le kum lui kikhen bang pen i lungzuang thei mahmah hi ve. Tu kum hun haksa i ciang mai kum a bang thu piang ding cih thei lo cih teh, hiah ka sungpa Sia Mang Khup in ah hun khenna nasia taka hong bawl teh i lungzuang thei mahmah hi ve. Ahi hangin ah nupit papit zong tua banga lungzuanna om phial i mah ding ta leh, kei bel ka zi neih takteh ka lungzuang vet lo ve. Halleluiah. Tua mah bangin ah ka tate zong nuamsa dingin ah Jesu min tawh lamen ing ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua in ah Topan tapa hong piak a neu in, a neu lai-a kipan hong pattah tohsa hong khangliansak in ah, tuni in ah zi nei thei cianga hong tutpih sak vanglian Topa Pasian tungah lungdam thu ko ung. A nihna ah ko nupa mahmah zong mopi thei dingin ah cidamna hong pia ngiat. Ka nupa un ah sep nop teng sem, inn nung inn mai-ah kileh, company ka sep zawh ka man tak uh ciangah inn teng puah, tua ka man tak uh ciang mo la. Halleluiah. Tua ciangah hong bawl in ah hong kalsuanpih nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Hong gen to zau ngei. Tua ciangin ah hih ka tapa uh a ding pen Sia Suante in ah a it mahmah uh a tanu hong piak pen zong nakpi takin ah lungdamna ka ko hi. Topan amau innkuan mai na munah thupha hong piaksak hen la, amau innkuan a dingin ah, bangci dia a paikhia ding pen a masa amau kibehlap in tun nih bang a kibehlap to hi masa zawzen ahi ve. A khasiat loh ding mate. Amau nih bang phat kibehlap to ta. Khat tun a paikhia ding hi in ah, a met ngah masa cih tua hong zasak nuam ing ei. Mai na munah zong a met hong pai lailai ding cih maw. Tua ciangin ah hih sanah lungdam kohna pawi-ah hong pai u le nau a kuamah ciat, a nai a gamla panin ah mawtaw hawl in ah, bangzah haksatna, bangzah supna baina cih gen ni ci leng gen vet zawh dih ken ah, ko bang a nai lo hi in ah, i mawtawte zong limtaka puah, tua tak ciang si thun, a kitangsam a van tuamtuam i bawl khit cianga kipai ngam bek hi in ah, tua vai tampi tak bung le bengsa kithawi a kipai ahih mah bangin ah, tua teng ko a dingin ah buaina, haksatna, manmawhna, inn le lo nusiatna, inn nungkal a paina, lunghimawhpi a hong pai cih pen tel sitset ing kei bang bel. Tua ahih manin ah, tua bek tham loh bang hi lai hiam cih leh hiah ka sanggamte bang kei sanga gimzaw ding ka cih leh amau bel hong hak tentan in, ihmut cim vet lo in ah hak cici ahih manin ah hong tung in ah, no nong gimna uh a, nong tawlna uh a hi ciangin ah, gim lo ve, nuam lua, lawp lua ci in ah, tuate hong gen teh, ka lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kei thugenna a man hi ziau, tua teng hi vak in ah, hih lungdam kohna pawi ah hong sim ka sanggampa a masa in ah Pa Thawng in ah, hih Pa Tung pen kua mi kua sa hiam, koi pana hong piang a, pu le pa nei mah hiam, koi pana lamlak ta hiam cihna, hi lo hiam cihna theih nadingin ah aman hong gen ding hi. Jesu min tawh mah sam hang hi. Khai le lungdam mahmah ei, tuni in ah hih laitak ah na cim uh hia? Mipite na cim uh hia? Cim kei vo, hih a pian theih nadingin ah nu le pa in thu tampi tak pawlpite in i nget ahih manin tuni in hong tangtung taktak hi ci-in ah Topa min phat masa hang. Hih banga i gualzawh nading le a nopcit nadingin hong vaihawm ka u Tungte nupa ahi zongin pawlpi mite, siate, innkuan mahmah, ka pute uh mahmah zong le pawlpi mite, siate, upate, khangnote a kipan, naupangno a kipan nakpi takin Topa Pasian in hong mapih hong makaih hi ci-in ah ka lungdam mahmah hi. Ken sun thapai in hong om leng zong ka it ciangin mi siangtho dan vive om mawk ahih manin ah pen thupi hi. Bang hiam cih leh hih ah hong pai khempeuh siate a kipan, nupite a kipan, khangno nungak tangvalte a kipan, sitai simat ciah sitset a na kithawi ciangin i mo ka tanu dingte uh zongin, ka tapate uh zongin, ken a theih bang kigen mun ka, hih maw, tuni a i mopawi ding hihte maw ci kitel thei lua dingin hoih kim mang hi ve. Hoih taka kizem kim mang hi, thupi mahmah hi cih nong thupi saknate hang un ah tuni in ah hih ah ka naute uh mopawi nuamtaka a nopcit theih nadingin pawlpi mite le u le naute, beh le phungte hanciamna hangin a nuam hi zaw hi ci-in ah i thungetna tuni in Topa in hong dawng ahih man nakpi takin lungdam hang. Hih taka siate in zong hong gen, bang hiam cih leh hih laitakah tun ka tapa uh ci pang ni in ah, Sangbawi bang nungkum kong pai lai in ah zong hih takah nong pawlpi sung kei zong teci pan khuan hong pian nakpi ka lungdam mahmah hi. Tua in ah ka pai tu in ah ka ciah tak ding ciangin ah pen bel Tulsa ciang a lawmpa nong khangpih bang kua in ah, Tulsa nong khangna. A lawmpa Sangpi tawh hong kha bingbeng, hong Tulsa hong den, hong puak bingbeng hi. Tua hi ciang a pate itna zong thupi, pa bang hamsa cih, aman a ciah ding pan hong ken hong kha lian ding ci-in hong kha bingbeng hi. Tua hi ciang min aman thupha bawl ahih ciangin tuni thupha mi tampi takin pawlpi mi khempeuh i muakna pen aman thupha a na bawl manin ah tuni thupha a gah at hi cih. Tua ciang ka u Tungte amau in ah thunget hanciam peuhmah hi ve. A hanciamna pen a khaici pen ama khang sungah at ngiat hi cih zong lungdamna hong gen pak hing. Bang hiam cih leh hih bang i tuak tak ciangin kei bang nakpi takin nuamsa ing. Sun thapai zan pen gen le zong nuam nopci mahmah maw, siate in zong tampi tak khangno hun ding, a nopdan hun ding, a khangno hun laite, khangnote a ding zong, nungak tangvalte a ding, pawlpi sung i kiten theih nadingun siate in zong, siapa in zong lam hong honsak ngiat ahih ciang nakpi takin hih bang sia i ngah khak. Ko vai na siapa uh pen ka behte uh i sia hi ve. Ko vai zong behte hi lian sia hi ciangin nakpi takin hampha hi ung cih hong gen nuam pen, kei gen ding pen lungdam, ka lungdam mana note tawh i kimuh ngeingai a, hih bang hun hampha Topa in hong gelsak manin ah ka lungdamna tua teng hong gen pak hi ning in ah, kei gen ding tak pen ka u Tung in ah nang gua pan a hong pai buang na i te i beh thu i gen cin, i tel nawh i tel loh tawh ka tuak ku dai a, ka tuak tawh ku dai a, ka tuak loh tawh hong gen ning in maw. Ka beh duh kote pen hatzaw behte hi ung. Ko hatzawte pen hatzaw, hatlang, hatlei ci om hi na. Kote pen hatzaw behte hi ung cih a masa pen in ah nambat khatna. Ko behte pen hatzaw beh hi na, ka pu panin ah ken bel hih pan ah a lai pan ah ka theih bek hi na, ka mi loh le ka tel loh zong om hi. Tua hi na ka pu Dong Lut, Pu Thok Sun, Pu En Thuam hi na, tua khit ciangin ah Thok Sun ta ci na, ka pu Lut Tun, En Ngur. Lut Tun ta, Lut Tun le Goih Nem i ta pen, hih panin ah Son Khen Thang hi ka u Tung i pa hi pah hi. Tua ciangin Son Kho Kai a cih pen kei pa hi pah in ah. Tua ciang Khai Do Thang a cih pen hua Tuangpu. Hong ding o Tuangpu. Tuangpu pu hi, a pu hi. Kei tawh a kitappih ka a pu in kei zong tappih hi. Tua khit ciang Ngur Do Khup hi na, Ngur Do Khup tapa, ya, Hau Kam ka ci uh hi na, Tulsa pan hong pai, Hau Kam hong na ding o. Ei. Ka pate uh pen li maw, hong gen khin ing na, tua ciang ka nite uh pen Giak Do Cing ci na om nawn lo hi na, tua ciangin ah Gin Cin Za Niang ci tua zong om nawn lo. Tua ciang ka ni uh Tel Zam cih zong om nawn lo. Tuate a tum pen Man Dim a ci hi in tu dong nungta lai hi na, sia pawlkhat sia pate pawl in thei ding hi, Zam Pu Lian Cin Zam i nu hi na, tu dong ka pate uh li le ka nite uh li panin ah khat in hong dampih lai hi cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, hiah ka u, a u pen hi ka pate in kong gen teng lakah hiah Son Khen Thang i ta, Son Khen Thang le Dim Niang i ta pen, a masa pen in ah amau nga nei, ta nga hong nei na, Nu Kai Cin, Kai Za Cin kici na, tua pen kei pa tu hi, ka pa Son Kho Kai i tu. Hiah, Sia Neu Nu le Pau Mong ding bo no, amau nu hi ei, Sia Neu Nu le Pau Mong nu hi pah hi ei. Ina i theih dingin maw, hiah. Tua khitteh Nu Cing Go Niang hi ina, amau hih ka u Cin Kai Cin pen tu dong hong dam lai, Sia Kap Pu Dam Hon Lian i nu hi ina, tu dong hong dampih lai hi, kum 75 maw, 80 pha dektakin teh, ci dam mahmah hi tu dong. Tua ka u Niang Cing Go Niang pen hong nusia khin. Tua khit ciang a thumna ah ka u Lian, ka u Lian pen, hiah ka u Lian Tun Lian Kam pen, Sia Kam i cihcih pen maw, no pawlpite ina a vekpi in na thei khin nu cina. Tua khitteh Awn Khan Dal cina ka u Dal hi ina, hiah Muan Lian pa, Muan Lian, no thei khin ta uh ciah i Muan Lian bel no, na pawl uh a lamlamte hi ina, amah bel thei khin peuhmah nu cina. Tua ciangin ah amah ka u Dal in hong nusia khin. Tua khit ciang a ngana amah tum pen, a nunung pen maw taw, ka u Tung Thang Za Tung hi ina, amau tu hi ina, ka u Tung in ta hong nei ina, tua ta Biak Sang, Thang Biak Sang, Sang Bawi i cih pen hi ina, tua ciang nihna Cin Ngaih Thawn. Ya, Niang Ngaih a? Ui, yom. Sorry. Niang Ngaih Thawn i cih pen Khup Sang. Ka gangpite uh hi ei. Tua ciang a thumna ah Sia Nawm Siam hi ina, amah bel nungak lai hi. Pawlpite tangval nei uh lele, a lek mahmah, a tangzang mahmah, tanu khat nei lai uh ngei. Tua ciang a lina Cin Loh Kim hi ina, amah zong a nak sia lua, a na sia lua, pawlpite na hoi khingkhiang leu cin na bel maw, a nungak nih sitset a pai thei lian, zingte khat pai thei, thaite khat pai thei, lady lian na hi uh ei. A masa peuhpeuh a kiletkhan ding mai, ko hatzawte in le bel a masa peuhpeuh letkhan pah le lung. Tua ciang a nunung pen ah Isaac Dal Hau Mang. Ciang ken naupangte min zong tam theih lo kan lai, ka ette tana zong tua hanga zong ken naupangte tam lot ngah lo hiah. A neu lai-in ka u Tung tate pen a neu lai pek hiah. Biak Sang bang a neu lai hi tan no a, ka muh bek ahih ciang hi ta, ka tun tak ciangin amau na nungak tangval in na hoih he ha geuh khin in ah nakpi takin Pasian i lapsangna ngah. Nu le pa thu zong mang ngiat uh hi. Nu le pa zong it ngiat, ken ka tun ciangin ah, ka daute i thumanna pen thupi sa. Bang hiam cih leh ka u Tungte in ah thunget, Topa tungah tate na ap ngiat in ah, tua amau khang sungah Topa Pasian thupha hong pia in a gah kiat ngiat hi cih. Hih laitakah tuni-in ah hong pai khempeuh zong nakpi takin kan lungdam hi. Hih bang hun suangah aw ko mopawi bawl ding hi ung, ko phalte tengin bawl ding, ko unaute in bawl ding ci-in ah kuamah hong pai kei leh a nuam tuan hi lo hi. Zan zong mo lakna, mo leina kinei ung in ah pute kiangah, pute zong nakpi takin thupi, hong it hong ngai mahmah in ah hampha kisa mahmah ung. Hih bangah siate tanu hoih mahmah le pawlpi mite a beh a phungte it mahmah khat ka neih manun ah, note na kampau bek hoih lo, lettuih ciahciah a nong it nong at nong lahnate uh thupi hong sa ing in ah hampha mahmah ung. No zong tua bang pen thu ngen tangtang a tu hun lai-a i tate ding ko va in ka mo hi nawn lo, ka ta uh hi ngiat hi, ka tanu hi pah ziau hi. Tua hi ciangin kei bang kong Tulsa pan a kong pai ni uh tung zo phet, amah Biak Sang le Lun in ah hong tung lian in ah sawt het lo, nai khat zong sawt lo a hong tu hong nohsilh lian. Hih bang mo in hong ngai thei pah, Pa Thawng ci zong aman zong Lun in zong hong mu pak lo thei. In ah ken bel biakinn ah kong muh ciang hong tamtel nawn lo, ka muh tak tua ni a thak sitset a ka muhna hi ve. Bia bang mo hoih, pate it thei, hong del pah bik, hong nohsiat ngiat. Zan tamsak le hong nohsiat mo khai, hoih khat ka nei zong hampha ngiat hi ung. Tu-in ah tampi tak hampha khin ta kai ve bo. Nakpi takin lungdam hang, tua hi nang lungdamna zong kong gen ahi zongin ah ka beh ka phung tang uh a hong kiseh hi in ah ka genkholh zong om kha, ka tel zong om kha thei ding hi. Tua ahih manin ah nakpi takin a tom tu to a, a tu sup cho a kong gen to pak hi in ah, tuni ciang cidam takin Topa Pasian in ah mopawite hong gualzawhpih ahih man nakpi takin lungdam hang. Din ciangin mopawi dingte sungah nek le dawn ding hong gelsak, ka ute zongin beh le phungte i hong gelpihna ahi zongin kuamah ciat ne loin ciah lo ding, a lim mahmah, a lim mahmah in nek theih ding, bawngsa note voksa, voksa note aksa cih dong hong kigelsak hi cih zong inntekte kusa gen ka hih manin ah, inntekte kusa mah in hong gen hi pah bel ing. Na vekpi un Topa Pasian in hih bang itna kha na tu na ta khangte uh ah no zong Topa Pasian in thukikna Pasian in hong piaksak ta hen. Lungdam hi leh. Lungdam mahmah ei, tuni in ah Pa Thawng in ah, ko beh Aitang in ah thu tampi tak hong gensak ahih manin ah, vai tampi tak hong dawnsak, hong dawnsuak in ah ka lungdam. Tu-in ah hih lungdamna mopawi ah hong lungdampih, vok hong gawh teng, gan hong gawh teng hong gen, hong sim pak ning in tuate a man hi ding hi. Khatna ah ka pu Suang Hoihte, Sian Siam, Khup Sian Siam in ah, tua in ah vok khat. Tuate, hiah ka tute Sian Hoih nu, Siamah Niang Sum, tuate in vok khat. Tua ciangin ah inntual meikhut dingin ah, hiah Thawnte, ka tanu Thawnte in ah bawng khat hong ko in ah, tua tak ciangin ah Sum Mangte in vok khat. Tuate ka pu hiah ka sungpa Sia Mang Khupte in ah vok khat. Phung Gote in vok khat. Muang Pu in vok khat. Tua ciangin ah, Khup Tuangte in vok khat. Tua tak ciang Pa Gen Thang Khan Gen Tui a bei khempeuh hong sik in ah, tua ciangin ah, Niangpite hiah, ka tapa Ci Zang mate, Niangpite unau teng hi in ah amau, Ci Zangte hiah ka pu Khaite, hiah Pa Lian, Lunte mate, Pa Liante zan diak a hong tung hi in ah amau unau teng kipawl in ah vok khat. Cih bang tua teng hong kipawl in ah, vok khat mah hong si hi. Tuate, aw, tua teng hi. Hih banga hong piakhia u le nau, a kuamah piat, a kuamah ciat, tu le tate ahi zongin ah, ka nuphalte lam pan ahi zongin ah, a kuamah peuh in hong phawk in ah, bek tham lo in ah, hih banga hong tutpih, hong khawlpih, hong buaipih in ah, biakinn dim a nong tutpih, vang nong piaknate hangin ah lungdam mahmah ing cih Jesu min tawh hong pulak ing. Tua ciangin ah tu-in ah, an tampi tak kibawl ding ahih manin ah, tampi tak ki-order ahih manin ah, nena Pa Thawng cih mah bangin voksa a duhte in voksa, aksa a duhte in aksa, aktui bel pa hiam thei keng in ah, bawngsa tawh tua nam thum limtakin ah, gilvah takin hong neksak unla, a tho in zong, a ciahpah nuamte in zong, a thova kitawi thei pah ding hi ci-in ah, tua teng an ne lo-in ah kuamah i ciah loh dingin ah Jesu min tawh itna hong kilui khempeuh deihtaka nong neksak dingin ah Jesu min tawh hong pulak. Tu-in ah kei a pen, ko unau a pen a man hi-in ah, gam naingan ciah pana hong pai ka sungpa in ah, amah gamlapi pana hong pai ahih ciangin ah, aman a gennop bang tute kiangah tha hong pia ding a hong pai mah bangin ah a gennop bangbang amah hun pia pak, hun pia leuleu ni le. Halleluiah. Tuni pen Mengalaba mopawi. Tuni pen a masa in ah dah ni hi lo, nasep ni zong hi lo, ahi theih tawpa lungdam ni hun pha nuamtak i zat theih manin ah Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Hun kigak i zah kawmkal ah kei zong a pute ci-in ah hong deihsak ci ni, hong nek ngaih manin ah inntekte hun hong piak ka lungdam. In ah hih bang hunte a kisam tawh, a kisam lo tawh i gen theih hun zong om kha ding ahi zongin ah, hih bang thu a pian theih nangin ah, hih a ka tu ka tate tawh hih a omte, ko khua om teng lak panin ah a taltak pen zong suak mai ding ka hih tak ciangin ah, amau theih loh zong hun khat om ding. Tua khit teh hih bang hunte ah a kisam lo zong kikumkum khol lo ahih tak ciangin ah, a theih huai kiukiu a background tawm themcik khat, a tom kim in ah tawm khat hong gen nuam ing. Pasian hehpihna tawh ko ka gina loh hangin ah ko unau pen thum bek pha in ah, numei nih le kei bek a u pen i pai in ah, tua sung panin ah ka nau Vialen Cing le Kham Tun Piang a lawmpa tungtawn in ah, tanu tapa 11 nei in ah, a yang nih in ah a neu lai nung nusia in ah kua dam in ah, tua kua sungah numei guk le pasal nih in hong dampih in ah, a pasal khat in zi nei zo in ah, pasal thum le numei guk hi zaw, numei guk hi in ah kua, pasal nih in ah zi, lawm nei zo in ah, numei guk lakah nga in ah nei khin in ah khat pen in ah nei nai lo hi. Tua khempeuh i mun i mual le i hunte kibat loh manin ah mopawi zong tampi tak na bawl khin mah leh ko om thei lo in ah, ka tu ang pomte hangin ah ka kihel nop mahmah hun tampi a kihel thei lo in ah, tua a nau bel Niang Lian Man le Pa Tung, Thang Za Tung i a pate in zong Pa Tung mah a ci ahi ve, tua pen i theih dia maw, tua pen amau Pa Tung i cih pen ama i common name hi in ah, a pa in zong Pa Tung mah a ci ahi ve. A kua khempeuh pen Pa Tung a kici. Tua in ah hih laitakah Tungzangte Pa Tung, Zomite Pa Tung hi mai ahi ve maw. Tua in ah Pa Tung le Niang Bawi i tungtawn in ah, tanu thum le tapa nih hong nei thei in ah, a tanu u bel Thawn in pasal hong nei in ah, Khup Sangte tawh Pasian hehpihna tawh ta li bang hong nei ta. Tua manin ah hih laitakah ka tu ang pom a vekin ah 15 suak ve maw. 15 lakah ka tu ang pom pen hih laitakah kua bang a om suak in ah, hih laitakah ka tu teng kisam khol kei na ve nai zongin ah, ka tu teng hong ding sin vua, a min hong gen lo ding, ka tu teng hong ding phot dih vo. Cing Boihte, Sian Lam Niang, no teng, hih teng pen ka tu ang pom taktak hi in ah, tua pen hiah tua i lawm nei pa Biak Sang le Isaac Dal Hau Mang pen amah hiah a innkuan ah a neu pen hi in ah, sang pen hi pah maw. In ah tua teng lakah tua ka tu ang pomte lakah ka om theih pen ci in ah ka nu pau in ah hanciam in ah, lungdam mahmah in ah hong pai ka hi a. I tute i cih pen ken ka ngaihsutna ah i innkuan mah in ah a teek a khang a, zi le ta a nei a, sung le pua nei zongin ah, a kimu thei lo khau kha cin pen a nung pan a kilen gige dan ahi ve, tua ka lungsim om ahi ve. Tua hi ciangin ah a nopsak leh zong kei a thupha a simsim pa in ah kei bangzah tan thupha ka ngah kei zong amau thupha a ngah nak leh kei thupha ngah a kisim kai ve, a tuat kai ve. A gentheih leh zong kei bangzah tan nuamsa ta leng amau gentheih leh kei zong a gentheih a kei kituat. Tua manin ah a nung pan kilen gige. Tua manin ah tuni ciang dong ka tu ka tate in ah tu le ta zong nei, lawm le gual zong nei thei in ah, Pasian hehpihna tawh a kiphat hi lo in ah Pasian thupha a sim ka hih manin ah ka tute in zong pasal neih teng tuak thei mahmah, ka mak teng thupi thei mahmah. Ken pen ka tute i pasalte zong makte mah ci pah lel, ka tute mah hi in ah tuak thei mahmah, a pasalte zong it thei mahmah, a tu le a tate zong Topa in ah a teekte, a teeknu, a teekpate zong na it thei in ah tu ciang dong ka thupha ngahna pen uh hi. Tua in ah kei bangmah ka tuak kei zongin ah a om omna khempeuh ah kei inn a hawh bang lel, inn a ciah bang lel in ah ka lungmuang mahmah hi. US a pai ta leng, khualam a pai ta leng, koikoi a pai ta leng, ka tu ka tate kiang ka tun tak ciang ko inn tung mah bang kingaihsun in ah tua pen ka thupha ngahna khat uh hi. Ahih manin ah thupha tawm hong sim nuam hi khempeuh pen hih laitak ah biaksang pate ci ni ci leng, amau i pilna le pil lohna bel thu tuam khat ci ni. Ahi zongin ah a etteh huai mahmah ken zong ka phak loh khat, Pasian a up a kipan up cih taka um zong zaza dah kei henla hai up lel, hai up ziau lel ci mai leng. Hai up ziau lel ahih ciang Pasian thuman thutak ahih nak leh a hun a bang ci lo umsuk pah in ah a kisap leh zong Sia Tu Lian Kam thei dih veng. Amau innkuan pen Pasian a hai up ngiat ahih manin ah tu ciang dong Topa'n daupai nang pia in ah tuma kum 20, kum 30 lai ka gal et ciangin ah lungdamna khitui luang. Tua laitakin ah Pasian bek mah neih le lam a kinei hi in ah, a unau in ah tengin ah, a niagangte zong Pasian thu um thei mahmah in ah, tua Sia Kap Pun nute, Sia Mah Niang Sum nute, pate cih khawng zong Pasian a zahtak, Pasian thu um vive innkuan ahih manin ah Topa'n thupha hong piaksak a, tun a om omna ah, a khatna Pasian in ah ka tute zi nei thei, pasal nei thei ding hong om bek tham lo in ah, ka tu angpomte lakah khat a u penpen ahi Sang Bawi, USA leitang pen i ut pen na la hoih pen cih i hih loh hangin, i gentheih i haksatna hanga tung i hih hangin ah leitungah a khangto gam penpen khatah Topa'n ah mopawi bang hong bawlsak thei pen Pasian hehpihna phat hang. Tua pen ka lungdamna a khatna hi. Hih khempeuh pen Pasian in hong piak hi. A nihna ah zi neih ciang, pasal neih ciangin zong tuah peuhpeuh zong kila thei hi. Thu um tawh thu um lo tawh kila thei hi a, khat veivei thu um khat in thu um lo khat lak le zong pen a khamangthangten pen a thu um tin na lehmat thei lailai ve. A iang tun hih laitak Pasian hehpihna tawh ama upna kituak, upna kituak, tua bek tham lo in ah khua zong kikhat. I khua kikhat kei leng buaihuai mahmah hi. Nidangin ah Tuimang, nidangin Tungzang a iang tun Nashville ah khua kikhat ahih tak ciangin ah khua kikhat mah hong suak ahi ve. Tua bek tham loin pawlpi kikhat lo zong buaihuai peuhmah hi ei. Counseling tampi tak lut kul in ah. Ahi zong tun ah tua bek hi lo. A khua zong kikhat, a pawl zong kikhat bek tham lo in ah, a department zong kikhat lailai hi tuak ahi ve. Khangno group ah, PYD ah, praise and worship team zong hi thei mai, bang hi team hi thei mai. Tua teng tawh kio o in ah, a zia a tong a kitel dikdek khet tak ciang, kingai a tak ciang a, a kitek a ciang kibang seih ciah mahmah kai ve. Kimucil khawng a mel khawng hoih dekdak in ah kingai pak, kamsiam khat tawh kingai pak hi le mau. A zia a tong pen tayavuan lo teng hih lo bek in ah, a tua lo khempeuh a kitel dikdak tak ciang Topa'n na gawm ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Thu um le thu um khua khat, pawlpi khat a om pen nakpi takin lungdam ing. Tua ciangin ah a thumna ah, a background ka et tak ciangin ah a hauhna, a pilna, a siamnate bel zong gen kei ni. Sia Suante pen ko va in ah, amau Suante beh man, kei ka nu pianna pen Sezang hi in ah Suante beh mah hi. Ko va in ah ka nu ka it mahmah man un ah Suante beh khempeuh ko an ka pute hi. Suangsang a om, Ngalbual a om, Tuimang a om, Suante beh khempeuh ka pute man in ah, kei a kipan ka lawmnu in zong pute hong cihpih, ka naute ten zong ka pute Pu Suante mah cihpih in, tu dong pen Suante pen ka pu uh, kei i suan sung pan a hong pai ka tute in zong pu ci suak ding ahih manin ah tua zong angtang mahmah ung. Halleluiah. Tua hi in ah tua mah bangin ah amau in zong tutung mo lakna, mo thugenna na khempeuh ah a hih theih tawp in ah hong itnate hong lak in ah hih zahtaka amau tungtawn in ah, a suan a pak le a phung a gui, a tai a uai khempeuh in zong hong lungdampih in ah hong thangpia in ah letsong hih zahtak truck khat dimtak a kipua zihziah hi. Tuate pen neih man lam man lahna hi lo in ah itna lahna manin ah nakpi takin kei ka tu angpom ahihna le a pu hihna tawh lungdam mahmah, ka lungkim mahmah ci-in ah tua pen a sungte tungah zong nak hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a lina ah hih banga mopawi zong hihna khempeuh ah hih neih tak ciangin ah pawl le gual mah kisam a, i siate, i upate, i boardte mah in zong hong thukim hong deihsak mah kisam in ah, dena inntek lamte in ah, inntek makaipi pate in hong gen mah bangin ah pawlpite in zong deihsak takin ah, mopawi thawte hong bawlsak in ah, a sunglamte in zong Zo ngeina le khua ngeina kicing tak le siampi nasepna khempeuh ah zong biakna ngeina kicing taka hia mopawi nong bawlsak uh pen a pu hihna tawh in ah nakpi takin ah Jesu min tawh lungdam hong ko nuam lai ing. Tua khit tak ciang a ngana ah mi hihna tawh en ni ci leng leitung mit tawh ko pen a phattak lo, a cihtak lo hi mawk. Ahi zongin ah Pasian in ah, Pasian na it man mah un ah a tu a tate mahmah, a minsia in ah hat zaw beh teng nong dintem tam uh teh, Pasian thu kuaita khat pau le Titanic pau le Pasian thu lunggulh in zong muanhuai thei mahmah. Ahi zong Pasian thupha hi khempeuh maw. Na u na nau tawh na kithutuakna uh, na tapa uh zi ding mun citek pana nasep silbawl nusia a nong pai uh a mun gam, Jacksonville pan ahi zongin ah, Kentucky pan ahi zongin ah, a tua nong pai uh pen ko bel zong Pasian a hun hong piakte kong pai mah ding uh hi. Ahi zongin ah no a dang a sanggamte teng hih banga tha na kipiak uh pen sumangte innkuan a nupa kipan hi a om teng, phungkote a unau teng in ah hih zah kithutuak taka na tapa uh a na lak ding uh pen Pasian lungkim mahmah ding hi ci-in ah tua zong no, na pu uh khat ka hihna tawh no inntekte tungah lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciangin ah a gukna ah mipi mahmah zong hih zah takin ah ko, a cihtak lo hi mah taleh mihing hihna tawh tua zahpi a pi ngaihsut lo ding mah leh Pasian na itna uh le zahtakna tawh hi in ah nong pai uh a hih banga nong hih zihziah uh tak ciangin ah mailam ah hih bang Pasian ahih manin ah hih community wise, community spirit pen Pasian i lung kituak hen mailam ah hih banga a kuamah tek siate zongin ah, a tuamtuam hih laitak a mipite nong muak uh a nong paina uh hih teng lungdam ko le hih khempeuh Pasian kiang pana hong pai bangzah takin ah en i hanciam hangin ah Pasian a thukim ciangah khuapi kip bek ahih mah bangin hih Biaksang le Kamlun mailamah tupha tapha tawi-a Pasian i innkuan hoihtaka a lam hih theih nadingin ah, thungetna hel ni in ah a tawpna ah Biaksang le Kamlun tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Pasian na it man uh leh na nu na pa uh na it man un ah midang zong ngaihtuak, ngaihtak om mah ding hi. Ahi zongin ah na nu le na pa Pasian na it man un ah no gel mah thu ki-um mah na kituak theih man un ah, no tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Mailamah zong Topan thupha hong pia inla thupha thapha tawi in ah Pasian gam a ding le na mite a dingin ah cipha hong suak un cin Jesu min tawh thupha hong pia ing. Amen. Ka lungdam. Tua pen ma cinat puai ka mangngilh ka dui lai puai hong gen kik ning a, kong gen kik kei leh ka behte in lampi khawng hong nusia mawk leh hoih lo ding ahih teng ua. Sisai khawng hong nusia mawk leh pen senpi lo ding ahih teng ua. Ina dinin ka u Niang hi, ka u Kamte i unau sung suak teng panin ah ka u Niang Cing Go Niang hong nusia sa, ka u Niang Cing Go Niang tate hong meihset pak kha lo ka hih manin ah tua hong meihset kik hi ning ei. Kei tavuan hi mawk ahih ciangin ah te Sumpu, a u bel Sumpu hi in ah, Sumpute innkuan le Ka Ci zong tawh hong ding vo hiah, Lawnuam zong, Lawk nuamte innkuan zong hong ding vo, no innkuan thum. Khat vei hong ding kik ei, hi lamah kilak na khut lam vo. Ei, tua ciangin ah Knoxville pan ahi a, Lianpute zong hong pai ci-in ah, tua den in ah meisetna ko tungin zong hong mangngilh kha ahih ciangin ah, mihing pen na khat beibei i ngaihsut luat ciang kimangngilh pak thei in ah, kikhuan lut ding hi hang. Pasian thu vive ahih manin ah hong khuan lut ciat un cih tua teng pen kong gen lo a phamawh kik ahih manin ah kong gen hi. In ah tua khit teh den ka gen pak khat loh hi ah, ka pa Tawng, Khai Do Thang i ta, Khai Do Thang i tate zong den in ah bang khem, Tuangpu peuh kong meiset kha teh, Cizangte innkuan zong mang hi ding ei. Lai ka le ka lai sung na kiat kha luai ciang a, a lai kei te le hong pai mual suak kha in ah. Ei, Cizangte innkuan hong ding amau mawtaw i zun uh mah tawh hong pai penpen maw, mang hi le hong nusia lo ding ahih ciangin. Ka pa Khai Do Thang tute ei, ci, na innkuan ding, na innkuan un. Naupang teng zong tawh hong pai, amau innkuan guk bang hong pai mawk in ah. A tho mahmah, amau a puai ni a tun ma a pen bel a lawp lua, a mawtaw bang sitat sa paipai khol sawm liang ahi ve. Ton ni a ni zong cing. Mangpi ding lo pia ding. Ei, Mangpi ka u, ka pa uh, Ngul Do Khup tate hi na, tute hi na. Mangpi hong ding o, Mangpi. Ahi sung teng na, Tulsa ka om sung khempeuh, ka zato ka sung khempeuh, ama mawtaw bikbik zato a hong giahpih, ni li ni nga hong giahpih, ama hi mawk ahih ciang a. Ei, sorry peuhmah ei, ama Mangpi bel a lungduai na. Ei, khol kei le din teh maw. Ei, mangngilh om lai na, hong gen pah beh pawl. Bang e? Hiah khat om lai, lai, lai. Pa Pau Kai Lian hiah tampi tak a thei ni uh teh. Bang khem i ka pa uh Khai Do Thang, kei ama Khai Do Thang i tupa, Khai Do Thang, Thang Go Thawng a cihte ka hih man un ah, tua i hiah ko Pau Kai Lian Pau tang in ah, Thangpu, Tuangpi hi in ah, amah galkapte hi ei. Amah zong zi ding a zong zong phot ahi ve, teng a hak kawikawi phot ahi ve. Amah zong hih ten bang ci bawl koi ci nop kua pawlpi nuam pen ci a, a vak a lih la a pan a lut ngiat ahi ve. Tangval ahih man a hong lut ngiat hi. Tua ahih ciangin ah no pawlpi sung khawng ah pawlkhat hong kibehlap pah ding ahi ve. Tua hi leng thungetna tawh Topa in ah i vai khempeuh hong zawhpih ahih manin nakpi takin lungdam hang. Hun i lai tung panin ah i genkhiat om le zong no mahmah in ah hong maisak ciang un pat hong pet a kum zong kum 60 pha ta ahih ciangin mangngilh thei kha ding hi na ci un la maw. Lungdam ei leh. Awle, lungdam hi. Inntek lampang panin ah thu kician tak, thugenna lungdam kohna kiningcing takin ah i sak manin ah i lungdam mahmah hi. I le hon ci phei phei cih dan in ah kicing mahmah hi. Hai le tu-in ah Tuimang innkuan pan lungdampihna Jesu min tawh sam pah ni. Khut beng ni. Kha le, lungdam ei. Sawtpi gen ding ci ahih manin ah nunung lamah kikoih ahih manin ah ko tan gen ding ka hih manin ah ang na telsiam un maw. Bang hiam cih leh hunpite pen a nunung lamah kikoih den mah ahih manin ah nakpi takin lungdam hi ci tua gen nuam ing. Tutung in ah i muhmuh sa mah de, ya, Kamlunte mopawi lungdampihna hi in ah, Tuimang innkuan cih pen nidang ciang cihsak nawn kei un la, Tuimang Vontawi cih maw. Tua a min na na lawhsak un cih a hang pen Tuimang Vontawi vive mah tawh line kipia den ding ahih manin ah tua pen mawhsakna hi lo in kitel lo thei ahih manin maw, mailam ah Tuimang Vontawi cih tua na na hisak un cih tua thum nuam ing ei. In ah lungdampihna hi in ah a tungah dam maw ci in ah hiah Tuimang mah lai le sua cu suba hi ci in ah welcome to Tuimang ci ni pen. Khua lam ah te a maw. Zia nuai ah hong simsuk leng. Mopawi siangtho nupa pumkhat suah, pumkhat hihna hong bawl cihna tang Thang Biak Sang le Lia Kam Lun Vung te tungah Tuimang Vontawi USA kipawlna panin ah lungdampihna laipi i pia hi ci-in ah Pasian in a gawmsa mite kuaman khen kei ta hen ci maw. Inah kipawlna i tang inah president pen Pau Kap inah secretary pen Pa Thuang Khat Suan hinah. Pasian a gawmsa kuaman khen kei ta hen ci a maninah Pasian thu um mi vive ahih maninah nupate pen kuaman khen lo ding hiang maw. Ei mite pen nupate kibuai lo napi in a dangte in kibuaibuai a man a tawpna nupa kikhen thei mawk hi. Tuni pen ka gen nop tam peuhmah in a bangte gen lo ding cia pawlkhat ka dawdaw hi lai in maw, honkhat gen nuam kei ve. Bang hiam cih leh nupite inah hoih na ngai leu cin. Denteh na lung a kim kei leh an nong pia kei zong na ngawl phial zong ning inah hong kikhel peuh leu cin maw, mailamah gilvah mahmah ding hi ci tua. Gen nuam ing. Bang hiam cih leh numeite zaw deuh inah a ta numeite lawm a ngaih tak ciang inah tua teek sin ding hi teh ci thapai e. Ahi hanga amah a mo dite hong pai dih cianga amah hoih sawm tuan lo e. Ahi na, i tanute in teek sin dih hamsa cin ei zong mi teek dih a kizawh sawm lo inah ei zong hoih sawm tuan lo i tak ciang maw. Numeite piatana mahmah tua hi ei. A dangah pil mahmah hong tua lamah hai mahmah uh e. Mak hoih mahmah deih napi in amah pen, aman zong pen mo hoih mahmah a neih sawm kul e. Tua hi tak ciang ka cihnopna tuni patungte in kuan a gen nuam hi peuhmah lo, hihte pen bel thu lungduai mahmah hi tak ciang tuni a mo tungah gen nuam zaw e. Gentehna no pawl hi leu cin bel gen ngam lo zaw dih kei ve. Maw, no pawl maw a teek dih leu cin tuni gen lo dih hi ngei. Tua hi tak ciang patung le numan pen amau ming i mahmah Pasian a it mahmah dengah siapa cih mah banga. Inah tuni inah ko Tuimang tate a dingin zong tua lai-ah mo ka khakkhak man zong nakpi takin lungdam inah pasalte pen i zi neih i tangval lai-ah i sanggamte khawng i nute khawng zong kitai kha thei in tua pen piatana lo e. I zi neih khit tak ciangah i sanggamte i nute khawng i awi lohna ci kha leng na zi bawl kici pah lian e maw. Tua hi tak ciang pasalte a ding khat veivei tak ciang zi neih khit tak ciang a vaisah mahmah e. Tua hi maninah thu um vive hi maninah tulai hih tengah nupi teng hong kikhel leu cin Zogam Zomite ding nuam mahmah lel ding hi ei, tampi tak maw. Tua hi maninah mailamah nupite in hanciam mahmah ding hi hang. Tuni mopawi a manah ka gen hinah gentehna lungdam kohna a tuamtuam khawng a gen leng kilawm lo zaw ding ahih tak ciang tuni mo vai pumkhat suahna innkuan vai a manah kong gen hinah. Tua hi maninah pasalte in zong nidang i om ngei dana innkuan sungah i om leh pen na mo na lawmnu hangin nidang hih ci kei teng kici pah lian dih ciang maw. Tua hi maninah ei pen pasal i neih khit tak cianginah numeite in pen i nungsang lam kisawksawk ahih maninah i nungsanga i pasalte, i zite, i mote tawh i nute pen gawi tuahtuah i tak ciang innkuan sung piatana den e maw. Ahi hanga ei nute in kibawlsiatsak leh la kilungkim tuan lo ci dan e. Tua hi maninah numeite in pen ahi theih nak leh i nungsang ah i pai leh nek ding om leh ne ding, sem ding om leh sem dinginah kisaisai lo ding maw. Tua ding kisam mahmah hi. Takpi ei numeite in hoih tak hanciam mahmah deuh, Zomi sungah i buai mahmahna tua hi ei. Tua hi maninah tua tuni pen sawt pekpek ka gen nop hinah lawmte cih dan leh ngaihsunsun in vei tampi tak ka ngaihsut in suak luai tak ciang tua kong gen hinah. Tuni hih lai munah Zomi tampi tak nupi om hi maninah i kikhel mahmah ding ci tua maw. Tua hi maninah bang hiam cih leh Pasian thu tawh zong kituak e. Ei biakinn sung khawng lamlam inah i pasalte i tate mote dinginah a dopi khat i khak ding zong pen upna man lo khat ahih tak cianga innkuan sung pen nute hong nuam peuh la pen innkuan sung a nuam ahih maninah nute khempeuh inah hanciam unla, thungetna hanciam unla, lungduai zong hanciam un. Cih tua zong gen beh nuam ing ei. Tuni hih lai-ah mo neite tawh kisai-a ka gen hi tuan lo, a pai khempeuh a dinginah kong gen ahih maninah kei hong cihna hi ci nupi khempeuh na la unla na kituak manin na kikhel lian lo maw. No tawh kituak leh kikhel ding, heh sawm lo ding maw. Na heh sawm leh nang na kipuahphat kul ding hi ci tua. Gen nuam ing ei. Tampi tak bel ka gen nop om inah ahi hang tua teng tawh kikhel peuh leh cin hun mahmah lel ding hi ci tua. Gen nuam ing ei. Inah nakpi takin lungdam. Inah patungte gensa mah bangin amau zong zing le thai a a ding thei ding nungak nih bang nei inah ko Tuimang Vuantawite khan laksak mah nunah ko zong mailam ah na kithei un cih mah uan ing. Cih khat hi. Tua hi maninah nakpi takin lungdampihna hinah hih pen a a thu deihna hihna a taktakin sum tampi sangin zong manpha zaw hi maw. Tua ahih manin ah mailamah i tate i tute khawng ahi zongin ah ka khua uh tawh lai ci khawng zong theihsak kul e. Tua ahih manin ah hih man bawng hoih tak na suang in ah na sim zel peuh leu cin, hong nuam mahmah ding, kithei mahmah ding hi cih tua gen nuam ing in ah, tutung pen a tuam diak in ah, mote sangsak lo ding in ah, teeknu le teekpa sangsak ding, bang hang hiam cih leh online khawng pan a enten a teeknu a teekpa koici zong tel lo thei cia maw. A lak kawm zong hi pah ding e. Cih khat pa tung le numan lengto dih vo. Om. Hello, hello. Letsong piakna bek lo na sermon nihna zong ahih manin ah nakpi takin a kicing mahmah hi. Hale. Hun pen a kicing hi ta hi. Nakpi tak i lungdam in ah, a nunung lam zong hisak nuam ta a, i tut zawh zong sawt in ah, a diakin mipi tuni mopawi hong zo ung ua pang pai nu le pa, khuanu khuapa, sia siamah tampi tak kong mu a, tamci tak kitam in ah, tutna a sung bangah kita lo, awng lo liang in ah kiphu mitmet in i om a, nakpi tak tua zong ka lungdam mahmah a, ciangin ah pawlpi in thungennate Topa nang dawng in ah nong phawkpih ding in ah, hiah Biaksang le Kamlun pen tukum 2023 kum a ding in ah a kop thumna hi. 2023 kum sunga nupa kop kop thum, siangtho pum khat suahna kitenna pawi hong khamsak vanglian Topa minthang ta hen. Khut beng ziazia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nak manphat lua hi. Maikum 2024 a kop thum pan kop sagih kiten ding ka thungetna uh hi. Amen. Nakpi takin ah kilungdam mahmah hi. Mipite dingkhawm ni. In a kicing lo om in cin, ciangin ah a kisam gen ding kilawm gen khak lo om in cin, tuate ngaihdam bawm a na khiatsak un la, mipi khempeuh a moi pen pa ham pen dongin ah, inntekten voksa zong, aksa zong, bawngsa zong kicing takin ah inn nuai-ah a baihsan koihsak i men ah, ne lo in ah kuamah ciah lo ding, an men man lo dingten zong a tho in ah kiciahpih thei hi cih, hiah mo lamte i vekpi in ding ni. I vekpi in ding ni in ah, tu in ah hun zawh lungdam kohna le ankuang a ding thungetsakna hehpih phatna neihsak ding in ah Reverend Doctor Suan Za Khup Jesu min tawh sam ni. In ah ama thunget a man khit tak ciangin ah siampipa hong masa ding a, pakthehte hong zui in, tua ciangin ah moliahte hong zui in ah, amau hi a biakinn kongpi ah na tansi ding uh a, mipite a banbanin pai in ah bansa in ah nosiatna pia khawm ciat ding hi hang. Thungen ni. Pa Thang Biak Sang le Nu Kam Lun Vungte kitenna. Topa Pasian, nangma mai le na mite mai-ah biakinn siangtho sungah lungkimhuai tak le khamuanhuai takin hih tan ciang hong gualzawhpih Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih biakinn sungah siangtho kitenna a tam semsem in ah ka zat theihna dingun nungak lai tangval laite tungah tuni-ah hih banga etlawm taka kitenna tungtawnin thupha hong pia inla, bek tham loin Topa Pasian, sanggampa Biaksang le sanggamnu Kamlunte tungah na piak thupha hangin amau innkuan, pawlpi, khua sungah, minam sungah nangma hoihna na thupha ka ngah semsemna hong hisak ta in. Amau nupa ki-itna picingin sanggam nu le pa minam ngeina tawh hitaleh, pawl le pi nangma thukimpihna tawh hitaleh, hihte khempeuh lungdam kohna ankuang hong kiluikhia ding khempeuh ka maingat tak uh ciangin, amau nupa ding thupha hi henla, a zang mimal khat ciat a dingin zong na thupha ka ngahna hong suaksak in ci-in Jesu nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Vantung Pasian, kote Pasian, Nazareth khuami Jesu Khrist kiang pana hong pai ahi nupa thuphate, suan le khak thuphate, hih lai mun sanah tuni a kitenna hong nei sanggampa Thang Biak Sangte nupa tungah ahi zongin, hih lai mun sanah a om thei ahi zongin mun tuam gam tuam pana a lungdampih khempeuhte tungah tu le a tawntung Jesu Khrist min tawh hong kip den ta hen. Amen. Lungdam hi. Music-te hong hong unla, siampipa inn ah hong makaih in ah, pakthehte hong zui in, tate moliahte hong zui in ah, inn mai kongpi amaute na kigual in na tansi dia mipite in bansahna nosiatna pia ciat ding hi hang. Ka sin laiku bang zen cia, ka mailam kalsuan zia ding, nang kong muh ciang ken mu in, nopna dan a thuak khawm ding, deih pen ci bang nang kong teel, sianmang itna nung sung pan a thuk zawn mu nuam lai ing. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi, nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing, ka ngai pen nang na hi. Nuam mahmah hi, etlawm mahmah hi. Bansah pia in ah, a nuai-ah nuamtakin ah an ne khawm ciat ding hi hang. Man kizaih nuam, man a kizaihpih nuamte in zong hih tengah nuamtakin ah kizaih thei hi cih zong pulak phapha ngei. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi, nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing, ka ngai pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a khawm nuam ding hi. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi, nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding, ka lunggulh lian bel hi, ka ka sun mang zan mang na hi. Nang hangin hampha ing, Topa kong lungdam ing. Ka ngai pen nang na hi, a tawntung a siang nuam a, khual nuam den.